wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 17 tarík Disembor 2023. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hoilé te bout hotá. Ente kissú sómoliyóre raite saidde. Uggúa baiththá gorí tara no fúno agottí. Yar baade kissú manúic medir mazé mara háiye hoódde Rohingya. Inor uore kissú hotábattá. Añárar torfóttun ekkán sual, ó Allah tor dorbare. Aha. Rohingya hoi mani loiba hotte añárare. Háiba na. Añárar torfóttun ekkán sual, ó Allah tor dorbare, Rohingya hoi mani loiba hotte añárare. Hái fela. Rohingya hoi mani loiba hotte añárare. Wallahi baga fuaiba. Añára hoilam Rohingya zati, Rohingya hoi no farir mati. Añára hoilam Rohingya zati, Rohingya hoi no farir mati. Ó Allah, Rohingyar zuban kúli de. Ó Allah, Rohingyar zuban nan kúli de decor uore. Rohingya hoi mani loibi hotte añárare. Ma boinor uore soler ki ottásar, ó Allah tore didde bisar. Ma boinor uore soler ki ottásar, ó Allah tore didde bisar. Hái fela. Bisar gorí. Are ma. Bisar gorí añára Rohingyar hácoror bazare. Rohingya hoi mani loibi hotte añárare. Hái fela. Ei hoilla fire de moi lage. Noóile Arkan Azad kengori óibo? Allah ye aró dekí fare. Dekón né? Macállah, bas music gom no. Añára bálailla fúni dóile añárálla gom. Share goró, like gorí do, hono bái ende ador gorí, muhábbot gorí. Añára no bóle Rohingya deci. Aha. Banaito santi porbasi. Hái fela. Siri fela. Añára no bóle Rohingya deci, no farir decot háñci kúci. Borabor. Cánti aman Anil bái bái hoóñtte añáráre. Saibela. Ó, ulda mar de bái. Ó bái. Zabardast tarana, macállah. Sói no fari Mog Bormar zulum. Sói no faredde Mog Bormar zulum, eddur mazé bout óiye. Allahe, iín lage de cis, save gorí raká fore cis iín, kiyá? Cómoi uggúa thaim uçé maincótti. Thaim ibár mazé lage de. Allah beggúnore toufik douk, buzibálla buliyóre. Eçé, kissú gotá kailla foórulote onora fúnodde Baluhálir intu kissú manúic ekkule faraiyé, itarare military maijjé, military oñtai tiyariye. Itará de beci mazé military dikké, itarare maijjé, itara manúic gáil óiye, itara manúic. Hotóille itará hoódde agor talot foijjé de. Age yó cis íba endilla goijjíl de. Hondilla. Maramari óile ki hoibo hoi faro né? Yar bade maramari óile net ekka di saggor do sulu maredde. Gulir abas uggúa dhoóñr zamikká furile baiggáiye maijjé de íbaye folana óibo de. Íba zurul folanar guli aññí yót fai. Íba zurul folana Imam Husonor guli. Maijjé de íba aññí yót fai. Hale ki itarare zebote Ítarare ze fote zaito hoiyé, hé fote ítarare aníyé, hon tarare military aníyé. Óna intiza óiya. Waja, taráttu fúnile ín bezar laibo, íba ín ki hoór, ín laibo. Toi añára ítarar fóti yó no, fóti yó no, koum hísabe hoóidde. Yián hoité saidde ki, nogorón accíl, nozon accíl, ítarattú ín nogorón sai ehón. Ítara ínor uore nái. Ítarare Allah no basadde none. Kafere maijjé cóhid, buzilam. Allah íbare ajor azim douk. Ó Allah, ziín cóhid óigiyoi, duk faiyé de ínore Allah gom gorí douk. Ze hozzon cóhid óigiyoi, ezzon hoddin, no hoiba deri. Rohingya yar Arkanor mazé 40 lak en hoówa. Añárar Háfez Solimullah sábe hoóban íbaye goni félaiyé. Yián óile honikiyottú fúinne. Endilla ar yián. Toi 40 lak buli hoiyóre no dóriba deri. Rohingya 200 lak. Ótoba ene. Ho lak? 200 lak. Ikká hoiyó. Toi aiyó, edde asé manúic moijjé de eçe ezzon no. Uitará engori guli mari beci to ezzonore maijjé de no, bec maincóre maijjé. Tará 20-25 zon na dhai. Oi, uitará congku boi táikke, congku mani luwai táikke, agottú itará zaibar agottú loi házir óiyore medir mazé luwai táikke de óile itarare maijjé de óile berac goríyore congku boile luwai tákile ezzone uggúa uggúa thíki faille hé durot mare de, ezzone duwá uddúa thíka fore. Toi eton borabor thíki faille mare de, nize basi no faille yó no mare. Itará engori boi táikke de none, itarare emote di beçaiye. Te itará emote zaibar somot itará maijjé. Bana ezzon maijjé de naki, Kuar bilor mazé ARSA loi faiti, maramari, fait no hobo, faitor de maramari ki hotá, eçiyo ezzon more de. Eçiyo ezzon more, itará bana ezzon more de naki? Giyar mazé, zero pointor mazé maramari diye, héçiyo duizon moijjé de. Uore gañthi hodún loi félai félai gil de, héçiyo duizon moijjé de. Tinzon moijjé de. Sairó de 810 dhákotti mariyóre tinzon moijjé de. No. Ziín hozzon mori zargói, beci morer. Hozzon manúic bonane, bonane, hín ore zaiyóre dhali de. Itará fiçottú itarár uore dhoóñr laanot asé, gozzob asé mor kéyale. Noóile itará omrong ká noór. En hoódde óile itarár omrong noónor motolob itarár bútore hólol asé beci. Héndilla ekkán buzé, azab asé de héndilla yó buzé, itará gozzobi manúic héndilla yó buzé. Toi kúla hale añára korib 21 zon, 22 zon foijjonto manúic ítarattú hóraf óiye de héndilla añára lob fair, moijjé de héndilla lob fair. Toi Hozzon manúic firi aiccé. Ar kessú ere. Motamuti zeén óibo kena fura saf no hoiddiriya. Tóile añárar ekkán zeddúr baf, tuáñrar neta ókkole, tuáñrar neta ókkole tuáñrare Arkanor zobinor mazé añárar manúic ó moijjé en hoi nam loibolla goródde héndilla mikká ekkán lager, fán lager. Kiyá neta de honó tuáñrar hoti nai, tuáñrar uggúa tockil di beça, tuáñra eçe moro. Ze fote zo, e fote manúic uin táke. Tuáñrar neta ókkole tuáñrare yián zulumi goré de. Tuáñrar dóil hás fuain, Arkanor maiya, Arkanor zobinot, Arkanor zobinor maa ókkole biyaiyé de no tuáñrare. Ó, fouji ókkol, nam no hoi, fouji saf ókkol. Tuáñrare Arkanor zobinor maa ókkole biyaiyé de no. Tuáñrar dóil endilla bahádur fuain nái. Bos kamando ókkole zendilla hoór endilla manódde, hólol tarár bútore, dhoóñr ginor bútore. Tuáñra beci barik manúic, ítarar uore amor goríyore zoódde, tuáñra cóhid ói zaiba goi ódde de. Tuáñra cóhidor doroza tuwódde óile, tuáñra Allah cóhidor doroza tuwaiba yó, tuáñra diba, tuáñrare dibo yó, mor kéyalor mazé, héndilla mor córiyotor mazé. Bal, lekin tuáñra kún óiyor goi de, tuáñrare Allaye akól solim diye, tuáñra yián estemal no gorór, fán ladde. Ítara tuáñrare yián ekkán puruf deháite sádde ki RSO yó Arkanor zobinor mazé moijjé. Yar bútore zaiyóre cóhid óiye, añárar manúice morer. Héndilla ekkán tuar no honó, yián honó hoi no fari. Héndilla yó ekkán andaz mikká mo lage, añárar manúice eçé yó duizon moijjé, eçé yó ekzon moijjé, eçé yó ekzon moijjé, héndilla. Toi de asé, lorai zaidde, lorai gorir Arkanor mazé. Arkanor mazé lorai gorir. Héndilla lager uggúa báiye hoódde eçé, 21 zon mori giyói, sair zon duk faiyé de firi aigiyói, foran loiccé, en hoódde añára yó héndilla, añára yó héndilla fura saf fúinni. Añára baijjon fúinni. 21 zon no, baijjon fúinni. Fúntari, no dekí. Étolla hámaka harfua honnúa folna dosana ín no hoiddé, noóile hoitam etókkone. Añára baijjon fúinni. Bóli yián hoitó saidde. Tinnán añçiyar mazé ekkán ekkán. Ekkán añçi óilde ki tuáñrar neta ziín asé híine tuáñrare Arkanor zobinor mazé dofon gorái. Ítara ekkán baáre cóur izzotor nam hamaitó sar. Foila lomboror. Dusara hotá deki, ítara age zibá añçiya goijjé ódde yar age 96, 94 ziín accíl, zeéñtte córik accíl, bekkín neta ókkol fúañti accíl, ítarare ze fote, ek fote di feçaito, ar ek fote militeri aní itto. Hí manúic honnín honnín di feçaito de, zibá eçé dórgora de hóggua hóggua manúic táke, añára lorai goittó zaiyum, Bormare maijjum, dóijjum, bonduk faile moton en ten goré diya, hítarare di feça diya. Ítarare fúañti ambái di feça. Ítarare fúañti ambái di feça. Yián bái di feçaile mottor ítara, uitara ai boi táile, buçur buçur mariyóre uitara zagói né, héçe mazé zodi uggúa duwa fuçile dhoóñr dhoóñr, ítara neta ókkole ki hoó, ibá Iman Córiffar bonduk, íte maijjé de ót faiyí. Uba Abdul Hamid tar ostro ítar mara alok, ót faiyí, ítara eçé ofisot boi boi engori, baigga ókkole kélar en hoibó. Kiyá? 2007or mazé né hoóñttu uggúa héndilla uggúa maramari óiye. 2007or mazé né 98or mazé uggúa héndilla operation giyé de eçé. Manúic edá hottí di feçaiyé, ítara salaki gorí edá hottí no za. Edá hottí giyé. Hóde dhendha hottí zaito hoiyé, ítara to zodi dhendha hottí gile, ítara dhendha hottí fulic aní ijje, military aní ijje Bormattí. Dhendha hottí. Dhendha hor border loi area, ítara border toll dito zaduwa. Ítara ekulti no zaire okulti giyé. Ítara border mazé, ítara border gúri ere aibó de dinor 11 bazibo, 10 bazibo. Ítara kintu giya no fa. Dinor 11 bazete bazete ítara loi mukabela óite óite 8 9 bazibo. Military loi mukabela óite óite 8 9 bazibo. Eto onor modde ítara loi kiya, ítara duror moto gúri, ulda moto gúri aito giyé de talla. Há. Militeri ine hoñtolot ai boi táikke, ítara beinna 7 bazedde, 8 bazedde, hétokkon tudda manúic loon no fai, Bangladecor Baluhálir intu gáñthi uggúa mari, kule goli gáñthi mari, 7 bazedde yala, 8 bazedde gáñthi mari, militeri dui tin zon, giya noni bitiya dui tin zon dóri ni giyói, ar tin sair zon mari loi giyói, giya iye tiya iye, helicopter iye, helicopter iye giyói. Ín kiyá uitarare loon no faiyóre goilló diya. Party uggúa ziba di feçáiye, border tol di fella, ítara mari fella, untu militeri ani je, tiba intu zaile, 1 gonta 2 gontar maze uitara loi mukabela ói zargoi, uitara to songo boi táikke, loi táikke, ítara dhais dhais mari, mari fele, uitara añçi ore zaibo, to dekón na, añára manúic Arkanor zobinolla buli hoi manúic banai di hín, tuáñra de háwaiyum de manúic hín. Bos tuáñra añáráre tong no goijjó, añáráre dibar asé diba, añáráre do, tuáñrar uggúa tuáñra lo, hín eçé añára nalemu gorí de zan basaibólla. Manúic hín e kuler fóñte no zai, kuler fóñte zotó tintu gúri ore giyé, ítara loi, ítara loi mukabela no. Zaga yían ma foóñsite foóñsite ítara to 11 bazibo dinor, 10 bazibo. Hétokkon óite óite uitara 7, 8 bazite bazite uitara oddókot aiccé de. Kintu banda óite giyé de ítara oddókot aiccé de. Militeri e Bormar uitara BTR kemp uggúa Baluháli gundumor Baluháli rinti mari ore hozon dóri loi giyé, hozon en goijjé, hozon en goijjé dóri loi giyé. Eçé ofisor maze boi boi ore dhoóñr dhoóñr mudir ókkol ziín asé, neta ókkol ítara hoódde hoódde ibá folanar guliya. Aññí ot fai, baigga hoódde kélara ofisor maze. Ite ibá hoódde ite maijjé diya, thong gore abas óile ibá hoódde ite maijjé diya. Uitara maramari diyóre Bangladecor BTR TTR dóri ore loi giyói. Uitara unti BTR dóri loi zaigói bade furai giyói masala, itara helicopter telicopter loi giyói Bangladecor in antorjatik hoódde international field ma bisar tisar der. Bormare telifon gorí border hotá hoór. Hé, enottor maze dinor 4 bazite bazite itarar manúic ókkol nalóiye wa. Itarar nuki aiyér, baigga ókkol etokkone lac loi aiyér, maramari goijjé de dui ekzon gom asé. Itarar loi aiyér, etokkone héilla téilla gom no hoón ni, itara eçé, itara hangang gorí táikke, dhaktor thaktor nal gorí raikké ofisor maze. Dhaktor thaktor nal gorí raikké. Kiyá, duk faiyé de itara hañdot gorí anile mottor, itara hodur barai loito giya, hañdot gorí anile mottor, itara dase eçé dabai ocud goríbo hé enedi. Hé, enottor maze uitara odo gúri ore, arekka gúri, zera sabai abar intu nuaire uitara bondukor abas fai, oddo kotti haçi ore dase kemp goillai. Kemp zettok goillai, in ehón asé de mojud bái endilla hoidde hotá. Kemp goillai mottor, itara dóri dóri zai ki tuáñra gom asó, hé, ten fol na dase na. Itara dase neta ókkole beggine zaiyóre hotá battara hoi, tuáñra enten gom asó na, tuáñra fight tait goijjó ken? Uitara hoódde añára fight no gorí. Ó ma? Há, tuáñra fight no goró? Hí ki hoó? Tuáñra ke fight no goró? Añára foijjí ende etokkone bom bom mari felaibó. Tuáñra, te tuáñra hoódde giya, tuáñrare intu zaito hoilam de none, denda hote zaiyóre duto hol de aito hoilam de none. Uitara hoódde, zimmadar ziba asé, añára denda hote zaito hoiyó de ói. Añárattú oktor fore, añárar ki gorí fela fore? Training or rule asé. Oktor fore añárattú tuñí amor goijjó de no, añárattú híyot zai bade, añárattú tuáñr amor ibare cross gora fore kiya, híyot maze añárar zaga iyan safe no. Etolla añára ekulte giyí. Há, ekulte giyo, hín giyo, oin giyo, kiyólla giyo, ki hane giyo, tuáñra zaito hone hoiye, amor hone diye, tuáñrare intu none zaito hoilam de. Eton bade yó uitara otfat de, zera niki thulot giyé, fuain zera intu zaito hoiye de intu giyé, itara otfat de, ó bazi, itara de military añáralla ani aijje de. Itara de military añáralla ani aijje de, uitarare loon no fai. Fuain un loon no fai. Itarare mari di. Bangladecotti BTR kemp uggware mari di. Honni loon no fai, uin loon no fai. Héton bade eçe asé dinotti mehsus óiye, itara de añára hái feladde na, part uggwá uggwá boni uçíle moto itara hái fele, uggwá boni uçíle moto itara hái fele, toóle dibara lorai ói zagói, manúic mori zagói, bar gorí ana, itara din gorédde añárare, héton bade ot faiye de, itara. Ó bái ain. Iyá yó tuáñra hone etalot foijjó ne? Unti giyó hái felaiyé inti, honti? Foila tuáñra za cúru, Andala Battalar, ore Mailor Kúñça 45 lombor eçe, eçe hodún tuáñra hái felailo. Zero Point ot hodún hái felailo. Kuar Bilot hodún hái felailo. Iya gun Nasadong, Medir hodún, Medit hodún hái felailo. Tuáñrare hone en gorer ne? Dusra point e, endilla lagedde. Fura saf endilla lagedde. Ene? Toi tesara point de ere hoggwá point zin dóñr, mati tati beci uçé, itara sómali no fare, itarar hotár baár kule zagói, hitarar mari félai bóle, ere di fela de, ere di fela de. Tesara point, itara dase oinno oinno faáth ókkolor fuain no óito sar. Oinno oinno faáth ókkolor fuain no óito sar. Toi Allah fuain no óito no der. Itarar moktolob homma de héndilla ekkán cis lage. Bar aró beci kessú asé, hoibolla. Bonnai goijjé fán óibo buli óre, Allare dhorai. To tuáñrare kare tare hoilam de. Hono kiyór saidot maze zaiyo no, no, itarar tarif gorí dino, itarar tarif gorí dino. Tuáñra inore takid goró kula. Hondinore manúic inore tuáñra re di feçar de, keén hoi di feçaiye, tuáñra inore investigation goró, tuáñra tuggúa manúic, añára intu neille, uitara keéne uó tai boi táikki. Hé? Añára intu neille de yano keéne hoi faillo? Añára foñti ambai zaiyum de yano keéne hoi faillo? Military yó tai keéngori boi táilo? Nasaka yó tai, fulic keéngori boi táilo? Añára keéngori maillo? Yanor uggúa tuáñra investigation goró. Ar zodi endilla maze hono thaim no fo dóile, buzá zadde tuáñrar fiçotti, tuáñrar nami anor uore azab asé, gozob asé, maincór laánot asé. Allaye nami anor uore ham loibolla no sar. Allaye tuáñrar nami anor uore ham loibolla no sar. Tuáñrar neta ziín asé, neta hínottú Allaye ham loibolla no sar. Tuáñrar netattú, tuáñrar nami anottú, tuáñrattú ham loibolla no sar. Étella tuáñra barbar cokesta hoódde, tuáñra duk foódde. Kula hale buddí, kula hale buddí tuáñrar híyanor bútore. Tuáñrare, tuáñrar girókkole nami an eri dito no dibo. Kiyá eri dito no dibo de nami an? Maincé hoódde nam faitte zar, fun faitte tar. In Rohingya hotár bosón. Nam faitte de, age nami an beci zaga bor zaga da asé, se buijja asé. Nami an beci zaga bor zagar maze se buijja asé. Toi nami anor da asé, nami anottú kissú akkok okkol fa, hásil okkol fa, hásil, hásil. Nami anottú kissú faida okkol aiyé. Ottá ene. Toi añára ere dán haçi fele, haçiyére dán hínore insane há boijjal bone. Dán haçi felaile kher in boijjal ói zagói. Boijjal ói zagói, fuana boijjal in abbar goruye há. Nara haçi fele gúñçaiye há, kuri kuri dile, noóile maincé gos sa. Ar na haçite soye faida hoto dilla. Na haçite inottú kenna sára neile, foila ebbar dail ói fele kenna sára neile, kenna sáratte haniye 10 20 ari, 30 ari ya gofa boli zobin óile. Ar kenna sára haçi bade, dase dán haçi mottor kenna sára fuçe, kenna sára fuçi ore macani bade, inore bor mikká uçi gile goi. In haçibar agottún, ere son, holoi, holoi, muk holoi, muk holoi dana siñçi dile, narar maze baibo, ere inottí nara in haçi haçi ere gujjatte abar in uraile muk holoi neelibo. In sirif dán felai de, barica fottar maze he óite dán gas inottú faida tule diya. Hotá buijjó né? Gorulla, guralla, tekka neelibo, oroi neelibo, hin gorulla, sololla, maincolla. Yá, yó tuáñra hono, tuáñrare hono héndilla estemal gorér né, ziín neeler ín uitará hár, tuáñra hono moron né, morar mazé yó cóhidor mazé forok asé. Murungor cóhid no boinno, murungiya cóhid bonile dukót fori zaiba goi. Murungiya cóhidor motolob, ín loi tohón uille bazar di no fari, hísabe ekka sira gori diya hotáre. Murung gasottú fori moille, ítare murung ókkole boddua de, goru, bolod, gada. Mane, goru, bolod, gada. Murung ókkol gasottú fori moille. Ítare enko, kiyá dheli uggúa bainge ar uggúa kene dóros, iba bainge ar uggúa kene dóros, iba bainge ar uggúa kene dóros, tor suk accíl, demak thík accíl, dhel mon morar dór, tor maze tui ziyata seton accíli, mon morar dór, tor fal mari ar uggúa zai faitti, mane, iín beggún gorí faittí. Lekin tui íba no goros, yían tor kosuri. Fanit fori morile, ó besara, fani norom cis, áte dóitto saiye, siri giyói, goli giyói, akérittu thái no fa, lamat mazé mor, fanit fori morile, ita las fus goitte goitte, ita cóhid de morumotti. Honte cóhid de, cóhid ite, fanit fori moijje de ite. Yá yó endilla Muringa cóhid no boinno, Muringa cóhid zodi bono dóile, tuáñra dukót fori zaiba goi, Muringa cóhidor mazé. Kiyólla? Inor hono asor no faiba, faida no faiba, suwab no. Tahkik goró. Tuáñra goró de ham ki borabor no. Wallahi, wallahi, Hódar kosom, Allar kosom gorí hoi, tuáñralla beci dua gorí. Allaye tuáñrare rahámot gorouk, tuáñra hás ham goró, lekin endilla ham ín no goró. Tuáñra hás ham goró, gom ham goró, koume bekkín e hátzon buzóiya no boinno. Bekkín añárar bekkín zargói né? Jonnot golile bekkín goillum boi, bekkín goillum boi. Ekzon duizon sirat no táikkon, jahannamot zargói dóile beggún. Jonnotot zargói dóile beggún. Kurane hoóitta hoór hikká. Foila cúrur hádis Kuranor zoriya sobut hoóde bazar kino, mas kino, bazar kino, waniyan kino, sodaka suwab zedún kino, hedunor kiyót hoi faroni. Uggwá nuwar dua forode maincótte kinno dóile. Uggwá nuwar dua forode maincótte kinno dóile. Toi e andase kina foribo. Ite ATM onga besok, sabek besok, uggwá nuwar dua forode maincótte kinno, tui sodaka suwab. Sodaka no goró ya bazar kinno de. Oto ene. Etolla tui ze ham goror, Allar waste ham goror, zeçé jan dibolla toiyar or, ham ín goríbolla buli ore, uggwá imandar manúic, sóhi alem mudir, alem uggwá, sóhi alem uggwá neta. Kuranore part, part, part buzé de, ho part hoi de, tin part ot buzé de. Tin part no, sair part, aró part asé. Islam ho part, sair part. Kuran part, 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 sair part ot buzé de héndilla uggwá dindar manúic, alem, zanoiya. Uite no, añí decóttu aái bade, decóttu hoddé fattér gilat tót mondu aiccí, Allah yane. Decóttu aái de añár bafor mazé athá likká, foicá, sompotti zettóran asé, añáttu beci asé, zettór asé. Añár bái zinda asé de, añár bái hoddé añí 130 dun zobinor gure sura, añí ki ham goríyum. Alhamdulillah, añí yó añár bafor. Taráttu goribi no aiyé, te añí ek góror mazé añár bonairot dase endilla, añár talto báinde ruwa ruwa dua, itarar fúañti beinna sore, añár bonaiye Allah rahámot gorouk, ziba mori giyé. Híba dase zala añitto, beinna sore zala añára fore zala añáribolla dhaikki. Zala añári di, itara zala añáriyore théngot baijjaile matát no fore. Añí zala añáriyore zodi théngot ma bari mari, fundor intu guri aiyore iba sai fore di ekkuare. Zala. Zala, zala, zala hoile ruar gusa de de zala, dan gasi riye. Iba sai fore de guri ori intu aire. Kiya añí no zani. Añí no zanile cóhid no óiyum, intu guri fundor tolot iya iba sai foribo de, moot óibo de, moot ói faribo de, kún ói fari indi cóhid no óiyum. Añí no zani di. Hétolla hoódde ki, uggwá zanoiya dindar alem, bahaduror fúañti tuáñra ham goró. Ze Kuranor alifor ail no buzé, alif no buzé, mimor maáni no buzé, ehedinas siratal mustaqimor maáni no buzé. Edin ekka gorí ki hoilam? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in en goi. Hóde ite mazot hoddúr no zane. Í hone hóde moloi ókkole. Hóde ite mazot hoddúr no zane. Añí hoidde, yián mani tuáñra tuwaiso ki hoidde? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mane, añí yián hoilam de. Hóde ite uán no foro de, ite. Endilla moloir fise no duitta. Uggwá mukammal so, mukammal. CRPO ra olo. Siyala uda umul une, in Borma hotá hoó de. Ustate hoó de yián gor, ustate gore de yián no goris. Toi Musolmanor maze héndilla uggwá zanoiya, añí no zani, ruar gusa zetto, zalar bari zetto maze thengot maijji guri aiyóre intu guri hoijje, uitara fu guri añí uiththí. Añár uggwá tara to báiye hoódde hoódde, "Ei, no aiccó, no aiccó." Ibá no zane de, añár bonar, bonai ibá. Allah rahmot gorouk, beci gom manúic, aijjó zinda asé. No zane de. Bekkín aiccé mogor. No? Ti aiyó báiyain, tuáñra hono gori no zano ne? Uçe gilé tuáñrare marer, uçe gilé tuáñrare marer, uçe gilé, ek bosóror bútore sair fañs dofa zodi tuáñrattú hozon manúic boinné báiyain, tuáñra hozon manúic mara háiyo. Ín añárar sompotti tuáñra zor goijjó no ne? Tuáñra no ne añárar main giros ókkol? Añára no ne tuáñrar acá gorí de, tuáñra kene ore no ore kuzole zor goi? Ót no fa zor goi no hono en hoiddi. Wallah billah tillah tuáñrar lai zin bahadur ókkol asé, óitar Allah hono ekkán ki nai. Alhamdulillah. Allah en no gorábok, Allah tuáñrare kamiyab gorouk. Lekin tuáñrar mudirot netar zoriya hono tuáñra dukkót fori zor goi ni. Inor tahkik gora, investigation gora tuáñra. Endilla maze no sai no site morot doli jahannamot zaiba goi. Jazakallah khair, Allah rahmot gorouk tuáñra beggúnore. Añárattu de asé giyan nai, añáttu somoi bere hom, hétolla buliyore añí de asé, eddur maze bidai loir, tara na ar ekka fúno. Ó bái. Aha. Aha, haddar kasam ulda thane de. Bái, time nai ne, abbar hoiyum, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.